Ah, lamok mga idol. Ngayon lang to nangyayari dito. Daming lamok mga idol oh. Yung nilagay namin na buli. Ayoko na Wag lang, wag. Wait lang. Daming lamok. Oh. Ah? Sana ganito karami yung isda mga idol. Oh. Wag lang ganito kaliit. Ah. Daming lamok. Nako. Oh. Ano ba yan? Nandun pa. Nandun pa lamok yan mga idol. Oh. Dami. Ah. Dami. Nandun pa. Lo. Lamok yan. Kati. Daming lamok. Oh. Lamok mga idol. Dami. Daming lamok oh. Bismillah, kumok na. Nako. Ano ba to? Bakit dumadapo sila dito sa nilagay natin? Oh, daming lamok. Dami. Pag tumitingin ka, nangangati. Daming lamok. Dito pa oh. Dami din. Dubok na ba? Mga lamok. Napakadami. Dito lamok din oh. Paano ba yan? Daming lamok. Taka. Dami. Napakalamok. May truck na dumadaan. Lamok mga idol. Ngayon lang to nangyayari dito. Dami.